Kaj je to? Vsi kontra vozijo, bedaka! Glej to! What the fuck, jih je to policija preusmerila, ne verjamem. Kaj pa bi tudi tele klele? What? Glej to! A me zajebavaš? What the f... To ni policaj naredil, stari, kaj najprej... Ne vem, no, nisem pameten, ampak tole? What the fuck? What the fuck? O, kje je policija? Kje je policija? Evo jih, glej to.